Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Ныййарджыты удӕнцойдзинадӕн ног рӕвдауӕндон. Ныр сӕ сӕ сывӕллӕтты бакӕнынмӕ рады лӕууын нал хъӕудзӕн. Беслӕны скуыста сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон, ныридӕгӕн дыккаг. Дзӕуджыхъӕуы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ зымӕджы уазӕлттӕм цӕттӕ сты ӕви нӕ? Нӕ республикӕйы хъармгӕнӕн рӕстӕг райдыдта, фӕлӕ кӕцыдӕр хӕдзӕрттӕм хъарм нӕма бахӕццӕ. Хъазт чи кӕны, уыдоныл ӕрзылдысты сӕрмагонд службӕйы специалисттӕ. Хъазты архайджыты нымӕц у 15 000 адӕймагӕй фылдӕр дыууын азмӕ хуымӕтӕг чысыл къорд альбусӕй райрӕзт ӕнӕхъӕн интеллектуалон змӕлд. Ацы бонты клуб сбӕрӕг кодта йӕ юбилей. Битарты Вячеслав тӕфӕрфӕс ракодта Керчы фыдбылызы амӕттӕгты ныййарджытӕ ӕмӕ хиуӕттӕн. Сывӕллӕттӕ кӕй фӕмард сты, уый нын нӕ зӕрдӕтӕ тынг чи фӕриссын кодта, ахӕм цау, зӕгъы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг. Битарты Вячеслав ӕмзӕрдӕдзинады ныхӕстӕ загъта, чи фӕмард, уыдоны хӕстӕджытӕн. Рынчындӕттӕм чи бахауд, уыдонӕн та йӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад. Керчь, Хъырым, ацы зын сахат мах стӕм уӕ фарсмӕ, фӕнысан кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг. Керчы амӕттӕгты ном ссардтой Беслӕны дӕр. Фыццӕгӕм скъолайы спортзалы ӕрбамбырд сты 2004 азы амынӕты чи бахауд, уыдон ӕмӕ Беслӕны цӕрджытӕ. Минут ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой, цы сывӕллӕттӕ фесӕфт, уыдоны рухс ном. Уый фӕстӕ ссыгътой мыдадзын цырӕгътӕ ӕмӕ дзы равӕрдтой дзырд Керчь. Ӕвирхъау хабар цыди Керчы фӕсивӕдыл. Ӕвӕццӕгӕн, махӕй хуыздӕр ничи зоны Беслӕныхъӕуы цӕрджытӕй. Ахӕм хабар куы рцӕуы, сывӕллӕтты скъуыддзаг сӕ цард куы ацӕуы, куы аскъуыны, махӕй хуыздӕрӕй ничи зоны. Мах ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ нӕ зӕрдӕбын сын зӕгъын рухсаг, мах семӕ стӕм, хъыг кӕнӕм. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм знон ӕстдӕсаздзыд Владислав Росляков ӕхсын райдыдта Керчы политехникон колледжы. Уымӕй уӕлдай ма дзы ӕрцыд срӕмыгъд дӕр. Фыдбылызы амӕттӕгтӕ дыууын иу адӕймаг. 40 адӕймагмӕ ввахс бахаудысты рынчындонмӕ. Абон Хъырымы райдыдтой саударӕн бонтӕ. Уыдзысты ӕртӕ боны. Нӕ иннӕ хабӕрттӕм. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн халсартӕ ӕмбырдгӕнӕн центр. Республикӕйы экономикӕйы рӕзты министр Томайты Хъазбег абон йӕ саразыны проектыл ӕрдзырдта ӕмбырдгӕнӕн центрты ассоциацийы ӕххӕстгӕнӕг директор Владимир Лищукимӕ. Бӕстыхай сараздзысты Мӕздӕджы. Уый тыххӕй ныридӕгӕн сбӕрӕг кодтой дыууӕ зӕххы хайы. Уый уыдзӕн картоф, халсартӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕууон хӕдзарады продукци кӕм дардзысты, ахӕм бӕстыхай. Ифтонг уыдзӕн нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Уый фӕрцы дзы уыцы иу рӕстӕг продукци дарӕн уыдзӕн 6000 тоннӕйы 2000 тоннӕйы онг. Уыимӕ ма хъавынц уӕлӕмхасӕн лӕггӕдтыл дӕр бакусын. Йӕ цуры сараздзысты артаджы станцӕтӕ, кафетӕ ӕмӕ хӕдтулгӕты лӕууӕн бынӕттӕ. Проект ахъаз уыдзӕн ног куысты бынӕттӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн. Пайда уыдзӕн бынӕттон продукци дӕр парахат кӕнынӕн. Инвестортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм фӕндтӕ сӕххӕст кӕнынӕн Мӕздӕгӕй хуыздӕр бынат не ссардтой. А вот завтра мы поедем и будем смотреть ту землю, которую нам выделили. Сегодня мы хотим создать рабочую группу, которая будет работать над этим проектом. Мы хотим уже определиться с приоритетами, установить сроки. Я думаю, вот эти три дня, как мы здесь побудем, мы за эти три дня обязательно выработаем программу. Беслӕны кадджын уавӕры байгом сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Кадджын мадзалы бацархайдта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ног рӕвдауӕндоны ис 102 бынаты. Хъомылгӕнинӕгтӕн дзы сарӕзтой ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ. Кӕрты спортивон фӕз, уымӕй уӕлдай зал мидӕгӕй. Уӕдӕ хӕрӕндон, музыкалон кълас, медицинон пункт ӕмӕ процедурӕтӕ кӕнӕн уат саразын дӕр нӕ ферох. Сӕрмагондӕй дзы Иу уат сарӕзтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕн. Рӕвдауӕндоны ӕнӕхъӕн суткӕ кусы видеоцӕстдарды системӕ, ис дзы домофон. Дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай аразын райдыдтой фарон. Объект эксплуатацимӕ хъуамӕ радтаиккой 2019 азы райдиан, фӕлӕ арӕзтадон куыстытӕ фесты рӕстӕджы мгъуыдӕй раздӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ахӕм рӕвдауӕндон Беслӕны у дыккаг. Еще ведется строительство пяти детских садов, которые, я надеюсь, в следующем году мы также откроем. И таким образом будем снимать очередность в детские сады по всей республике. Помимо этого у нас ведется строительство сейчас и садов ясли, то есть для самых маленьких. Мы также создадим условия, чтобы родители могли трудиться, а дети находиться в яслях и в детских садах. Цӕгат Ирыстоны цӕуы акци «Фӕндаг скъоламӕ». Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ Дзӕуджыхъӕуы ахуырадон уагдӕтты цур сарӕзтой рейдтӕ. Активисттӕ се ргом аздӕхтой фӕндаггон змӕлд фылдӕр кӕм цӕуы, ахӕм уынгтӕм. Сбӕрӕг кодтой ӕртынӕм, дыууын ӕхсӕзӕм, цыппор дыккӕгӕм, дыууын цыппӕрӕм ӕмӕ цыппор ӕхсӕзӕм скъолаты цур фистӕг цӕуджытӕн фӕндаджы сӕрты ахизӕнтӕ. Ифтонг сты фӕндаггон нысӕнттӕй ӕви нӕ? Ӕппӕт аиппытӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ фӕнысан кодтой гӕххӕттыл. Ныр сыл бӕрнон кусджытӕ бакусдзысты. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рейдты рӕстӕг стыр аиппытӕ не ссардтой. Переходтӕ, знактӕ, уыдон ӕвӕрд сты уыцы скъолаты, кӕцытӕ федтам, уыдоны. Фӕндагыл цалынмӕ цӕуы скъоламӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ, цӕмӕй йыл ма фыдбылыз ӕрцӕуа, машинӕтӕ цӕмӕй уыной, уже талынг куы уа, уӕд цӕмӕй бӕрӕг уа, мӕнӕй скъоладзау цӕуы йодӕттӕм гӕсгӕ. Къуырийы райдиан нӕ республикӕйы райдыдта хӕдзӕрттӕм хъарм дӕттыны рӕстӕг, фӕлӕ ӕппӕт цӕрджытӕ разыйӕ нӕ баззадысты. Паддзахадон цӕрӕнуӕтты ӕмӕ архитектурон-арӕзтадон цӕстдарды службӕмӕ сӕ хъаст бахастой, бирӕтӕм тӕвд нӕ хӕццӕ кӕны. Афтӕмӕй сӕ хӕдзӕртты зымӕгмӕ цӕттӕдзинады паспорттӕ та сты цӕттӕ. Службӕйы специалисттӕ рацыдысты бӕрӕггӕнӕг, цы хабар у, зӕгъгӕ. Семӕ нӕ уацхӕссӕг Биджелты Бертӕ дӕр. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Доваторы проспекты 45-ӕм хӕдзары цар нал тӕдзы. Сарӕзтой йӕ. Уарыны дондзӕуӕн системӕ дӕр кусы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Паддзахадон цӕрӕнуӕтты ӕмӕ архитектурон-арӕзтадон цӕстдарды службӕйы специалисттӕ уый рабӕрӕг кодтой сӕ радон ӕркасты рӕстӕг. Мӕйӕ фылдӕр бӕрӕг кӕнынц, куыд цӕттӕ сты бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ хъармгӕнӕн афонмӕ, уый. Цӕрджыты хсӕн хъаст чи кӕны, ахӕмтӕ разынд. Знон изӕрӕй радтой, ӕмӕ нӕ батарейтӕ куыд уыдысты, афтӕ нын сты. Мӕ сывӕллӕттӕ хуыссын сӕ бон нӕу, ӕхсӕв чи йӕхи байгом кӕны, чи цыма йӕ сывӕрын, обогреватель. Ӕмӕ, во-первых, рухс цас хардз кӕнӕм. Мӕн ну дӕ цы гӕнӕн ин дӕр. Разамынддӕттӕг компанийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕмткӕй райсгӕйӕ хӕдзар цӕттӕ у уазӕлттӕм. Сӕйраг куыстытӕ конд сты, фӕлӕ дзы чысыл хъӕндзинӕдтӕ дӕр ис. Уыдон аиуварс кӕныныл дӕр кусынц. На сегодняшний день Хӕдзӕрттӕ хъармгӕнӕн афон райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Тӕвддӕттӕг кусӕнгарз кусы куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Хӕдзӕрттӕ ӕрбатӕвд сты. Ныр уӕллаг уӕладзгуыты цӕрджыты хъӕуы хъармгӕнӕн системӕйӕ уӕлдӕф рауадзын. Хӕтӕлтӕй ӕмӕ донлӕууӕнтӕй уӕлдӕф куы нӕ руадзой, уӕд иннӕ фатерты цӕрджытӕм тӕвд нӕ уыдзӕн. Цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарды службӕйы кусджытӕ хӕдзары техникон уавӕрмӕ фӕкӕсынц йӕ цӕттӕдзинады паспортмӕ гӕсгӕ. Алцӕмӕ дӕр уӕлдай цӕстдард, хӕдзары сӕрмӕ, инженерон бастдзинӕдты хӕтӕлтӕм, дондзӕуӕн системӕ ӕмӕ рудзгуытӕм, суанг ма хӕдзары ӕддаг бакастмӕ дӕр. Уымӕ дӕр куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Хӕдзары ӕддаг бакасты уавӕры сӕйрагдӕр сты панелты ӕхсӕн хуыдтытӕ. Раст сӕрст куы нӕ уой, уӕд фатертӕм уарыны дон хъардзӕн. Специалисттӕ ныридӕгӕн ӕркастысты 300 хӕдзармӕ ӕгас республикӕйы. Службӕйы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты 15 процентӕн сӕ зымӕгмӕ цӕттӕдзинады паспорттӕ цӕттӕ дӕр нӕма сты. Цы хӕдзӕрттӕ бабӕрӕг кодтой, уыдонӕй 180 та паспорты домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Абон ма зӕгъӕн ис, ӕмӕ 300 хӕдзары сбӕрӕг кодтам. 180 хӕдзары ис зӕгъӕн, ӕмӕ кӕронмӕ цӕттӕ не сты. Ӕппын зӕгъӕн нӕй ма ӕппындӕр цӕттӕ не сты уый, фӕлӕ ис ын домӕнтӕ, кӕцытӕн се ппӕтӕн дзуапп нӕ дӕттынц сӕ цӕттӕдзинад. Цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарды службӕ ма рейдтӕ араздзӕн дыууӕ къуырийы. Къамис бабӕрӕг кӕндзӕн республикӕйы районтӕ дӕр. Хатдзӕгтӕ ратдзысты хицауады профилон къамисмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, службӕйы кусджытӕ ӕппӕт бирӕфатерон хӕдзӕрттӕм нӕ бахӕццӕ уыдзысты. Ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы 2000-ӕй фылдӕр сты. Фӕлӕ адӕмӕн фадат ис сӕ фарстатӕ ӕмӕ хъӕстытӕ службӕйы комкоммӕ бастдзинады телефонӕй дзурын. Йӕ номыр у 86 90 87. Биджелты Бертӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕуы дӕсныйадӕвдисӕг ерыстӕ WorldSkills, зӕгъгӕ. Ӕртӕ боны 16 дӕсныйадӕй 165 ӕрыгон специалисты сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты. Сӕ дӕсныйадӕн сын 180 эксперты аргъ скӕндзысты. Дыууын фондзы ссыдысты нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Цӕгат Ирыстоны ацы турнир цӕуы ӕхсӕзӕм хатт. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгты боны фӕтк раст саразын, аив дзурын сӕ сахуыр кӕнын, стӕй ма сын хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ раттын. Суинаг хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ ӕвдисынц. Ныртӕккӕ хъазты хуызы. Сывӕллӕтты бӕсты бархионтӕ. Ӕркасты архайджытӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой, фӕнды сӕ иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ райсын. С детства люблю детей. Сабийӕ нырмӕ сывӕллӕтты бирӕ уарзын, стыр бинонтӕ стӕм, уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕнды мӕ цард сывӕллӕттимӕ сбӕттын. Ацы аз профессионалон дӕсныйӕдтӕ ӕвдисӕн ерысты WorldSkills зӕгъгӕ, суинаг ахуыргӕнджытӕн дыккаг хатт арӕзт ӕрцыд. Хъомылгӕнджыты хсӕн фарон чи архайдта ерысты, ахӕмтӕ дӕр ис. Жюрийы уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы аз сӕ арӕхстдзинад фӕбӕрзонддӕр. Некоторые участницы принимают... Хъомылгӕнджыты хсӕн ацы аз дыккаг хатт чи архайы ерысты, ахӕмтӕ дӕр ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонӕн сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр у. Иннӕ архайджытӕн фӕзминаг сты. Уыдон хуыздӕртӕм гӕсгӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ куы райсынц, уӕд сӕрбӕрзондӕй рацӕуынц, цин фӕкӕнынц. Суинаг хӕринаггӕнджытӕ сӕ хӕрзад хӕринӕгтӕй адӕмы дисы фтауынц. Кӕд нырма хӕрзрыгон сты, уӕддӕр. Сӕ фӕлтӕрддзинадыл кусын хъӕуы, уый ӕмбарынц ӕмӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц. Хуымӕтӕг продукттӕй диссаджы хӕринӕгтӕ ацаразынц, уӕгъд рӕстӕг сын ӕппындӕр нӕй. Это очень интересная профессия. Сначала в ней можно Хӕринаггӕнӕджы дӕсныйад тынг цымыдисаг у. Ног хӕринӕгтӕ ӕрхъуыды кӕнын, стӕй сӕ адӕмы размӕ рӕсугъдӕвӕрдӕй рахӕссын дӕр хъуамӕ зонон. Мӕн фӕнды хорз повар суӕвын. Ацы дӕсныйады авналӕнтӕ адджинӕгтӕ фыцӕджы авналӕнтӕй фылдӕр сты. Алы бӕстӕтӕм дӕр мӕ бон ацӕуын уыдзӕн, сӕ хӕринӕгтӕ кӕнын сын сахуыр уыдзынӕн. Ӕркасты архайгӕйӕ тынг тыхстӕн, фӕлӕ мӕ хъуыдытӕ ӕрӕмбырд кодтон ӕмӕ мӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстон. Ӕдӕппӕтӕй алы дӕсныйады дӕр фондз архайӕджы, алыхуызон хӕринӕгтӕ кӕнынмӕ дӕсны, суанг ма адджинӕгтӕм дӕр. Уыдон та бынтон диссаг. Фенӕн ис уырыссаг адӕмон аргъӕутты хъайтарты нывтимӕ тъорттытӕ дӕр. Эксперттӕ ӕрыгон хӕринаггӕнджыты арӕхстдзинадӕн бӕрзонд аргъ кӕнынц. Нӕ сывӕллӕттӕ тынг арӕхстджын сты, тынг рӕхсынц ацы профессиямӕ ӕмӕ афтӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ дарддӕр Уырысы конкурстӕм йеддӕм дӕр нӕ бон у ма арвитӕм. Просто семӕ тынг бирӕ кусын хъӕуы, цӕмӕй ацӕуӕм дарддӕр. Регионалон конкурсы уӕлахиздзауты ӕппӕтуӕрӕсейон ӕркастмӕ арвитдзысты. Мадзал аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ерысты архайджытӕн куыст ссарын зын нӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ сӕ куыстмӕ хорз фӕарӕхсынц. Уазиты Зӕлинӕ, Тинӕ Тимузашвили, Сороты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕппӕтадӕмон фестиваль «Ирон бӕгӕны 2000 арӕзт ӕрцыд фӕндзӕм хатт. Фыццаг ӕртӕ азы дзы архайдтой ӕрмӕстдӕр Ирыстоны цӕрджытӕ. Уый фӕстӕ апарахат уыд Кавказы горӕтты, Хъырымы, Самарайы, ныр та ма фӕсарӕнты дӕр. Абон Дзӕуджыхъӕуы ахицӕн фестивалы фӕстаг къӕпхӕн. Сбӕрӕг кодтой хуыздӕр бӕгӕныфыцджыты дӕр. Кӕмӕн радтой хуыздӕры ном ӕмӕ куыд ацыд бӕрӕгбон, уый радзурдзӕн ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Фӕстаг азты республикӕйы куыд фӕстӕдӕр та фӕсарӕнты дӕр апарахат фестиваль «Ирон бӕгӕны». Арӕзт ӕрцыд Хъырымы, Турчы, Мӕскуыйы, Самарайы, Хъӕрӕсейы, Францийы, Голландийы, Бельгийы ӕмӕ ма Хуссар Ирыстоны. Ӕфсинтӕ тох кодтой хуыздӕр бӕгӕныфыцӕджы ном райсыныл. Абон та ӕвзарӕн къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой фестивалы кӕронбӕттӕн мадзалы. Таурӕгъты дзуринаг ирон бӕгӕны, национ хӕринӕгтӕ, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, национ уӕлӕдарӕстӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисаг бӕстӕ. Фестиваль «Ирон бӕгӕны» ӕртыккӕгӕм къӕпхӕн йӕ тӕмӕны бацыд. Уӕлахиздзауты сбӕрӕг кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕ уыдзӕн, фӕлӕ жюрийы уӕнгтӕ хъуамӕ равзарой сӕ хуыздӕрты. Кӕмӕндӕр ацы фестиваль традицион сси, чидӕр та дзы архайы фыццаг хатт. Зӕгъӕм, Гуыдиаты Людмила Дзӕуджыхъӕумӕ ссыд Францийӕ. Куыд зӕгъа, афтӕмӕй бирӕты уырнгӕ дӕр нӕ кодта, фестивальмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ кӕй ацӕудзӕн, уый. Фӕлӕ рӕдаукъух ӕфсины бӕллиц фестивалы бацархайын уыд ӕгӕрон ӕмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ йӕ къухы бафтыд. Ацы фестиваль хорз у уымӕй, ӕмӕ ирон адӕм цӕмӕй ма рох кӕной сӕ рагон традицитӕ, сӕ фыдӕлтӕй сӕм цы баззади, уыдон ӕмӕ сӕ дарддӕр дӕр хӕццӕ кӕной. Уый тыххӕй ма бирӕтӕ фӕзӕгъынц, Ерой та нӕ цӕмӕ хъӕуы? Хъӕуы нӕ, цӕмӕй нӕ цоты цот дӕр ма дарддӕр дӕр архайой ацы ирон ӕгъдӕуттыл. Бӕгӕныйӕ уӕлдай ма фестивалы уыд номинаци Хуыздӕр ӕмӕ дзаджджындӕр фынг. Ӕбиты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ фынгтӕ рауадысты тынг райдзаст ӕмӕ рӕсугъд. Тынг диссаджы ирон хӕринӕгтӕ ӕрывӕрдтой, афӕдзӕй-афӕдзмӕ уӕрӕхдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр кӕнынц, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Куы сӕ бафӕрсай, ай циу, кӕцӕй равзӕргӕ уыди, куыд аразгӕ уыди, ӕмӕ дын сылгоймаг дӕр, мӕргон адӕймаг дӕр фарстайӕн дзуапп куы радта, уӕд зӕрдӕ барухс вӕййы. Уый дзурӕг у ууыл, ӕмӕ ахӕм бӕрӕгбӕтты руаджы нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ, нӕ ирон фӕзилӕнтӕ кӕд зӕгъӕн нӕй ӕмӕ бынтондӕр аирвӕздзысты, уӕддӕр цӕрыны хъом уыдзысты. Фестивалы фыццаг бынат бацахста Кировы районы цӕрӕг Мӕргъиты Фатимӕ. Дыккаг бынат адих кодтой Алагиры районы цӕрӕг Черджиты Дзерассӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цӕрӕг Коккойты Анжеликӕ. Уӕлахиздзаутӕн алкӕмӕн дӕр радтой ӕхцайы премитӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм фестиваль дарддӕр уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кӕндзӕн. Ацы фестиваль у фыццагдӕр ирон бӕгӕны фестиваль. Нӕ фыдӕлты гъдау, нӕ фыдӕлтӕн цы гъдау ныууагътой, уый мах куыд кӕстӕр фӕсивӕд, куыд кӕстӕр фӕлтӕртӕ, афтӕ нӕ бон фесафын нӕу. Ӕмӕ хъуамӕ нӕ кӕстӕртӕн ныууадзӕм, нӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ йӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ къаддӕр куыд нӕ кӕна, фӕлӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕна не гъдау, йӕ ууыл хъуамӕ мах бакусӕм. Фестивалы гӕнӕнтӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕндзысты. Зӕгъӕм, иннӕ аз фестивалы ӕвзарӕн къӕпхӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн Америкӕйы ирон диаспорӕимӕ. Уый та уый нысан у, ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ сты пайдайаг. Рох кӕнын нӕ уадзынц нӕ фыдӕлты рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ. Пелиты Сабинӕ, Мӕхъиты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ. Интеллектуалон клуб «Альбус» сбӕрӕг кодта йӕ юбилей. Дыууын азмӕ хуымӕтӕг чысыл къордӕй сси ӕнӕхъӕн интеллектуалон змӕлд. Йӕ разамонӕг Бориты Жаннӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл арӕзт ӕрцыд клубы ветеранты хсӕн хъазт. Тох кодтой сӕрмагонд кубокыл. Хъазты архайдта ӕртӕ фӕлтӕрдджын командӕйы «Правый берег», «Ура» ӕмӕ «Примус». Брерингы йӕ арӕхстдзинӕдтӕ равдыста национ ахастдзинӕдты фӕдыл министр Цуциты Аслан дӕр. Кадджын мадзал байгом кодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы администрацийы разамонӕг Челӕхсаты Рустем. Клубы архайджытӕн раарфӕ кодтой республикӕйы парламенты депутаттӕ дӕр. Альбус архайджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы интеллектуалон клуб сӕ царды ахсы ахсджиаг бынат. Ацы хъӕзтыты дӕн ӕз, ӕвӕццӕгӕн, ӕхсӕз азӕй фылдӕр. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ рагӕй хъазӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц ацы хъӕзтытӕ, уымӕн ӕмӕ мӕ къордимӕ алы аз дӕр архайӕм, цӕмӕй рамбулӕм. Мӕнӕн тынг стыр пайда хӕссы мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймаг дзы йӕхицӕн базоны бирӕ ног цыдӕртӕ. Ӕрыгон туристты хсӕн Дзӕуджыхъӕуы радон хатт сарӕзтой ерыстӕ. Сӕ арӕхстдзинад цы ӕвдисынц 120 скъоладзауы. Республикӕйы алы районтӕй. Чемпионатмӕ фӕсивӕд сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц афӕдзы дӕргъы. Хъӕуы сӕ цыбыр рӕстӕджы мгъуыдмӕ бӕттӕнтӕй конд хиды сӕрты ахизын, уымӕй дӕр ӕнӕрӕдыдтытӕй. Спортивон программӕйы фӕстӕ ӕндӕр хуызы ерыстӕ. Зӕгъӕм, бӕлццӕтты зарджытӕ кӕныны конкурс. Ерысты сӕйраг хӕс у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ уарзой ӕрдз, зоной йӕ, се нӕниздзинад хуыздӕр кӕна. Уӕлахиздзаутӕн балӕвар кӕндзысты фидӕны балцытӕн сӕрмагонд кусӕнгарз. Сывӕллӕттӕй уӕлдай сӕ дӕсныйад ерысты ӕвдисдзысты центрты цы ахуыргӕнджытӕ ис, уыдон дӕр. Мадзал арӕзт у Металлурджы галуаны цур парчы. Цӕттӕ кодтам нӕхи иумӕ фылдӕр. Фарон дӕр рамбылдтам, дыккаг бынат бацахстам ӕмӕ фыццаг, фыццаг та краеведение нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Столф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын, ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.